Compraste un esterilizador y no tienes ni idea de cómo usarlo. Bueno, mi gente, utilizar este esterilizador multifuncional es muy fácil. Lo primero que tenemos que hacer es quitamos esta parte y lo llenamos de agua hasta el nivel. Es muy fácil. Venimos aquí, lo llenamos, colocamos la parte de almacenamiento de los biberones, quitamos esta parte de arriba y así como están, ponemos los biberones adentro. Muy fácil. Pa, pa, nítido. Ya después de eso colocamos la parte de arriba donde van a ir las teteras y las tapas de los biberones y aquí. Y ya lo tapamos. Ya después lo que hay que hacer es conectamos y le damos botón de encendido y esperamos 40 minuticos. Así de fácil y así de sencillo.